Cuidinis na bríomhra neamh réalta. Aber, an neir, nach neir, déir, ní déir. Beir, an meran, nach meran, beran, ní veran. Cluis, an gluisin, nach gluisin, cluisin, ní chluisin. Déan, an néanan, nach néanan, déanan, ní éanan. Fá, an bháin, nach bháin, fáin, ní án. Feic, an bheicean, nach bheicean, feicean, ní eicean. I, an ihin, nach nihin, ihin, ní ihin. Túir, an dugan, nach dugan, tugan, ní thugan. Tar, an dagan, nach dagan, tagan, ní hagan. Té, an déan, nach déan, téan, ní héan. Caithe tú bheith cuairmachas tú gúsad an bhríthir bí. Má tá tú gearr láirt faoi rud atá fíor anois, nó rud atá fíor a gúnaí, is gá na formacha seo úsad. Tá me, táim, tá tú, tá sé, tá sí, támid, tá sibh, tá siad. Níl me, nílim, níl tú, níl sé, níl sí, nílamid, níl sibh, níl siad. Tá me a gobar mar rastalí I mílan. Tá trúir dráracha am. Má tá tú gearr láirt faoi rudaí a tharlainn go rialta, is gá na formacha seo úsad. Bín, bíon tú, bíon sé, bíon sí, bíon míad, bíon sibh, bíon siad. Ní bhíon, ní bhíon tú, ní bhíon sé, ní bhíon sí, ní bhíon míad, ní bhíon sibh, ní bhíon siad. Bím sála gach tróna timpeall 6:00. Duine muid cleachta beganis na rialacha seo. Túair freagrad dearfach agus túltach gach ceist. An míon tú méal feriste mór an anois? Bím, ní bhíon. An nihan tú bí a sínach? Ihim, ní ihim. An bheiceann sí stufán mór an anois? Feiceann, ní eiceann. An dain maríonn sin gach seachtain? Téan, ní héan. An gluiseann siadaí an radio? Cluiseann, ní chluiseann. An dugann tú aird go fáistí go minic? Tugim, ní thugim. An bhain tú lascanna leis an gárta sin? Fáim, ní áim. An ndéanann tú cácaí gach deir a seachtaine? Déanam, ní dhéanam. An dagann tú anseo an mus? Tagam, ní hagam. An neir sí mór an leat? Deir, ní deir. Duine muid cleachta beg an dzifir atá idir tá agus bíon. Aistrí na habartí seo go Gaeilge. I'm 16 years old. Tá mé, nó táim, 6 bliana 10 d'aois. We have a Christmas party every year. Bíonn kosher nollogáin gach blian. He lives in Dublin. Tá sé na chúnaí im lá clia. She's here at the moment. Tá sin seo faoi láthair. She's here every day at 9 o'clock. Bíonn sin seo gach lá ag an 9 o'clock.